nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo! Kasama sina Lito Gagni at Jerry Orbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo ng hindi napapanood ang show na Negosyo. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide. Kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. Bawal ang babagal-bagal. Bawal ang kukupad-kupad. Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi. May strike ba o wala? At mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila. DWIZ News FM Regional Stations. Aliw Channel 23 at nakalive din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibanez. DWIZ Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Mataya ketek ya kabwasan da balang sinansakay pinablin dumrengal
na programan Early in the Morning. Maabig, magayaga, masayaksak, iya kabwasan. Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat na imbag nga bigat, na imbag nagsapa. Kada kayo amin na po nga dumdung magdiday ito nga programa tayo. Sapay kumada kayo iti na siya at nga kasasaad tapta nga aldaw iti Huwebes. Pitsa 3 ada bulan na Hulyo taon 2025. Kumusta lay kipapasan nyo ada kasiksikanan nyo na barangay? Nang nangruna apo dagiti Manalon. Agbumbunubon kayon? Kasla ni Apo Kagawad, Mike Labsan dita anunang, kumusta ka nga kala naragsak jay birthday party di rabi Kumusta jay birthday party di rabi, naragsak kayo launa adot na ulaw. O di kasanungay, di da makapag-arado tata. Ano na ulaw da. Handa nga makapagmula. Handa nga makapagbunubon. Pero talarang kayo tan ada balay na sampabyan ta walay nagawan medical mission. Ditan ada barangay Anunang. Barangay Anunang tan barangay Aramal. Okay. Ditan ada barangay Anunang nabuas Hulyo 4. Nabuas. So pakagawa na satay medical mission. Malapod alauna hanggang alas 4 nangarem barangay Anunang. Jad malapod alas 8 hanggang alas 11 na kabwasan ditan eda barangay Aramal Sampabian. Medical mission Huwebes tan Sabado eda balay na Sampabian tan Manawag. Walay libreng konsultasyon, libreng tambal, tan vitamina, tan libre ya pabagot ng ipon. Okay? So, July 5, ditan ada balay na Manawag at barangay Pao. Malapod alas 8 hanggang alas 11 na kabwasan. Tan barangay Bisal, malapod alauna hanggang alas 4 ng arem. Handog ng serbisyong 3-in-1 ng former Speaker JDB, Congressman Top tan si Congresswoman-elect Manay Gina de Venecia. So agsagana kayo no bigat. Dagita bumarangay dita Anunang ken Aramal. Madanon to dita no bigat ti medical mission. Agpa-check up kayo. Dumawat kayo ti vitamina ken agas. Mayamay iray unlusan sakit. Mayamay iray unlusan sakit at sarayan panaon na mamauran. Aratay prevalent iray klase na sakit. Dengue, leptospirosis, trangkaso, infeksyon, awit na sayay dagem tan danom, awit na sayay uran at waterborne diseases sa tating agagimira.
Importante raratan jad kabarangayan dapat wala suwa naalay medisina ed barangay health center. Wagak nalilingo walay 1% ed satay budget na barangay intended for medicine. Kulang itan. Nuwa 1%. Lautla no aratan at ang kakabalag ng porsyento. So, ibawas sararatay pampurchase na sa medisina. Nako, raramay tambalya para sa tamad. Para sa tamad. Ayuda man so tambal to. Ayuda para sa tamad. Jad barangay, balbalag so iiterda, ya pundo, malapod nasyonal, no arata ang kabalag ya barangay, 5 million pesos, no sararata ang kakilag ya barangay, 3 million pesos, so iterda. Dita nyo kabatan, kabatan nyo sarata barangay officials yun, no, walatan niya nanawada, tan iner, so panggagastusan da ed sararatan. Ang kailangan transparent mat iraraya so kabyangan na barangay officials, municipal and city officials, provincial officials for that matter, yang gad national latan. Ipanungneng no iner so panggagastusan na sararatay pundo na balay. Anong ninyo si Mayor Isko Moreno in-expose tula tate gagimiraratay ang kakabalag yakas advances na sararatay empleyado tan department head di tan Manila. Ang kakabalag so kas advances daratan aliwala ba ya milyon bilyon niingan at may matbalot ya problema Manila, di ba? Problema ay traffic, problema ay basura, problema da sararayay high tide, udulap. At balbalag ya pundura ratan. Wala ni surplus da, wala ni savings da. Akin nagda inusar itan. Indispose itan before eleksyon niraratan niyang kakabalag iran na kantidad. Enero, Pebrero, Marso, Abril, hanggang Mayo, 5 months. Dulap na kwarta. Pero agara na lunggaring. Ajag kabalag na sararatan niya pundo, kabalag na sararatan niya kwarta da, at wad tamat, so pimapalandoy irang klase na problema. Nanunutang kulamot iraratay ipapalapag daratan niya surplus. Wala ray savings tayo. Unya ya kantidad, unabot ada mga pigaran na milyon ya savings tayo. Walay surplus tayo. Pero nanunong ng mumatbalot sa problema. Surplus na traffic, surplus na droga, surplus na basura, surplus na danom. Anti gagawin turaratan niya kwarta balot turatan na pundoy, akin at agdatan usaran, parad sararaya, yabitlaran na problema. Lalaun tutanay. Ula ad negosyo, ula ad mansyon, may farm to mansion house, o farm to resort house, iner, sulalaan dararaya. Atan dapat nakabatan tayon amin. Kanyan, nuwala raso nagagaw-gawa at kabarangayan, bilbilang jag kabarangayan, ta mamidwa at loob na sakitaon dapat walatan so tatawagan tayon assembly. Aliwan sa may man assembly ira, manggawara na barangay assembly, ya sikaralabat, ya barangay family, sikaralabat, ya barangay officials, ya unlarad sa kaya restaurant, di man lara man tutungtong, di man lara man babanding,
Wad tala suwa panangan, wad tan mutlay inuman, pero sarara may constituents da, waman ira da barangay dan Kaskasyan Kalamor. Yamay-amay sa problema da kabarangayan da. Ya si karalay nababalaw at barangay dan natawag ya araraya at dugyot ya klasin barangay. Tagdala na aayos iraratan ya problema. Lautla at asatay basura ya pakakalmuan da. Yawatan subalbalag ya kwarta. May pera sa basura. Ganyan na dapat watang kayon mipaparticipate met. No kada walay nagawan barangay assembly. Ta sarag yumet so may participate dita, may legislate ingon. Mangiproponi kayo. Nanturaratan so gabayuran nagawad ka barangayan nyo yung makatulong malaknaban. Amalabalan ti problema, walay mampatawag na barangay assembly, inyamot. Jara at sarate restaurant, jarad resort, wala rin umpasyaridad aruma lugar. Tapian waga nakabatan, nasara may constituents da, kabarangayan da. No iner sa panggagastusan na sa te pundo kwarta. Dapat wala raratan sa bulletin board. Nanunang itan, anturaraman, sunang gastusan, anturate proyekton ginagawa. Yang gapumpalot sa aligwas na barangay. Paano tumutoy? Malakas ang loob, taga natalo kanda. Ang gaano atalo lad mismon barangay, manatalo nid sinisya. Tasara may butan titon manlalapo arum, iya baloy. Araratay mamplaplano natan, yung tagam ira, ya barangay officials, natan nilabat. Manggawa kila na sararatay, kurang yutan, mampetisyon kayo, no anto mambilbilang, mangpile kayo kaso ya exclusion. At sararatay sususpit sa anyo, ya aliwaran residentes at kabarangayan nyo, ya aratan at akarehistro. Di ba? Ya mga lara na sararatay tutuo da, ya walarad manaayam at arom ya baloy, iparehistro da at kabarangayan da. Ya si katulatan, suman si Silvi ya flying voters dalarata na tating agagimira. Ayan natan nilabat. Mamnaking kila. May purge dalis ya tatawagan tayo. Nang yula namin. Irarata ya karehistrod kabarangayan nyo. Tanuraraman suspisyo siya kangaranan niya. Gyura kabatan. Yagmat talaga mana. Ayamad barangayo. Ipakalyo. Sumaran datam, mampile kayo na kasuditan. Pagkalyurad listaan. Saragtutan. Wala larin barangay, agawararatan. Ya exclusion, ada sararatay, listaan na butanti, ada barangay. Tapi lapag, piano parihas sulaban. Yan anong mun talagang aramay bunek. Tambunikaw na puso na saray barangay at sikatutan su talagan nabilang no kada eleksyon aliwan sara may manlalapod paway. Ya araratan at binabayaran ira. Wala ray untan iran na barangay, mangkalaw iri ka barangayan da akin
akin irarayan tutuot si kare prioridad, ya makakala na sararatay relief, makakala na ayuda, makakala na anto kamalantan niya benepisyo. Samantalang si kaming tagadya at barangay mi anggap rinanaawat mi atan. Di ba? No, ag kayo unggalaw, ang po, kung hindi ka kikilos, sinong kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Untan mo't sararatay nagawaran na meeting at eskwilaan no wala bilang so Parents Teachers Association meeting atin dikimet iran ateng aliwan samay undi depende kayo at anto ibaga na saratay anak kyo ano kasabida man la po eskwilaan nanay, tatay, nem, kailangan na unya ay, walay contribution mi unya, walay babayaran min unya. Mangkalaw-kala, no akin, antatimot, ya libre. Supan aral, edukasyon, elementarya tan high school, anto niraratan niya bayaran. Mamapas no kila, maingal kila, ang babangin lagi baga, mandalom kila media, laut lajad, DWIC. Intamanaya, agyo na tatalusan, anturaramin ang tutungtungan, nanti pangkaabigan, satan. Sikimot niya, kabiyangan niya, opisyalis na PTE, aliwan sa may maluhumuta, no wala rin programa yung proyekto yung aliwan saratay maluho o kaya mampursigi kayo at sararatay ateng nasara estudyante ya talagan ang damit sarag iraratan ya aramay hanap buhay da hand to mouth kulang ya isuporta ni ada saratay panangan tan araratay miscellaneous expenses na saray ugugaw. Okay, sa ikwantuya ay ng Alin Santos de Vera. I-report ko pa may sugalan jad buneg na BGMP. In-report ko laad barangay pero ang takot iraya unla. Agyulay babaga so identity salamat kanto aga na yarin aga ibaga alin ta live ka ya mambabantay manchachat sa FB account tayo. No kumun intix mo labat ada 0968-677-7070 o kaya 0920-954-8473 na yarin ag kunabitla itay ngaran mo. Pero umparong tal so ngaran mo dya yawa. Atay sugalan, no i-report mo, akin urulundaay, akin at patundaundaay, no minanabang irabilbilang ditan. Di ba? Kaya sa problema, wala rate untan iraya nagagawan, pasugalan, walay nagagawan, araramay piryaan, walay nagagawan bularit, palukso, o dino arate pabulang at barangay, pulpulyanan daratan, tawalay pinanabang damat, di ba? Natan, napapaulyanan iraratan, anto'y nagawa, amay-amay, una tagay sa krimen, laot-la at satay tatawagan tayon crime against property. Tano ang pula isugal to, mantakaw la, manhold up la, no hinhold up to ka, limabang ka, apatito ka ni. O, araratan. Sikatutan so, ipikto na untan ira. Ya klasin irregularidad or illegal. Laut-la no manuusar na droga, di ba? May drug-related crime. Poverty-related crime or aliwang poverty le tawag tayo saya amay bisyo la lifestyle. Nga po isugal mo, mantakiw ka.
In report mo lad barangay, agagimalaw si barangay. Ulakad pulis, ibaki tukad barangay, problema at barangay itaan. Pangidalaman mo ni ay, di ba? So pulyanan tila si rin. No pulyanan mutan, maging talamak lalamat sunagawan takuwan. Happy birthday at kinan Leonora Paraino. Greetings manlalapod pinablim niya asawan si Eric Paraino. Dakdakkel ya problema ya araya at agdala iidan importansya agdala raya aaksyonan. Kanyan noon tanira wala raratan niya gagawin na kabarangayan nyo, opisyal nyo, barangay officials nyo, agyolararatan ibubuto. Ano man bilang natuloy niyan eleksyon. Araratay, barangay official nyo, ya si kara mismo sa mangidada ulo na pasugal, da barangay yo, di ba? Si kara, suman na sponsor na sarate pasugal at barangay yo. Kaya pangkukulkulan na saray sana asawa, lautla, sararatay piryaan. Unsempet si asawa, ya angga pumbalot, sunay sempet tudlamisaan, ya panangan na saray ugugaw, taasa atalo at sararatan ya piryaan. Angga po'y pibibiyang na saray law enforcers, basta si kara at minanabang satan, wala akong pakialam sa inyo. Gaano walay gulo agda kayo basta agtagilatan respondian deadma katulatan si babaga tayo tatay gagimira. Master Sarlo Gonzales, Jimmy Turio, Ryan Soriano, Reyes Nitan at Isla di Putin, Lipsong is Pangasinan, Lingayen, Pangasinan. Bats Vidal, John Van LJ, Yung Regidor, Rolly Soriano, Marvin Nadong, Haring Saldi Bautista, ilulugay ito'y Noel Lumboy ditan at Bud Kalasyaw. Isaldi Bautista, Waman, Mambabantay, at Alabang, Metro Manila. Benedict Dumayas, ditan at Bangko de Oro, at Perez. SG. Roberto Nimer, si John Ballesteros, sa kimot iya SG. Ditan ad Barangay Kayanga, Bugalyon. So mayama iray SG listeners tayo. Hanggang manuntan, apupuyat iraratan yan ang babantay sarat establishmento ya babantayan da at mandirang na panamaglay na sa cellphone or transistor radio. Celia Morante, ditan at Maluwad, Joey Daroy, ditan at Tebeng. Okay, happy birthday kunod kinon Chanel Elisa Gonzales Fernandez ditanad Kisban Kalasyaw. Greetings malalapod kinon Bernard Bugayong, Joseph Agpawa Estrada, Lin Coronel, si Oscar Dolormente, Mr. Binjobe, si Kuya Ben Jovillanos, si Alin Santos de Vera. May problema sining batilatan. Jigs Bernal, si Nanoy Reyes at Rivera.
Happy birthday. Si Paring Nunoy Manaya. Okay. Si Paring Nunoy nabuwas man birthday-tan July 4. Per American Friendship Day tan agumet na samay impamatida ed kinan isaw ditan ed poblasyon weste. Nanunutang kuman ta wala ak ed samay okasyon ng Paring Nonoy Reyes at timawag siya si isaw ditan ed poblasyon weste. Habang katungtungkod silpon nangal ko bang bang bang. Si katulaman na niya may pinaltugda. Nako. Romy Sabala. Si Keisha Ditan at Vancouver, Canada. Mandirengel lawas ilulugay to si Father to Rupino Pronda Ditan at Bacayao Norte. Tan si Arlene Gutan-Gugan. Okay? Kaano-ano yun si Ben Gutan-Gugan ditan at Barangay Maasin, Mangaldan. Ditan at Bacayao Norte, siyempre si Tatay Mario Maramba, si Bobby Villacorta. Si Teresa Cornel, Madam Teresa Cornel, Kagawad Panod Quinto, amay kuya ng Rumi ang mandudengol ditan eda Kalasyaw, supakaman niya kuya ng Rumi sa bala ang mandudengol ditan eda Kalasyaw. Salamat. Marlon Rosal, si Romeo de la Cruz, si Remedios Mendoza, Kagawad Bona Mendoza, Perla Fernando, Jojo Bauzon. Wala may trolls. Yamandurengal at sika tayo. Manatalaran na sara issues tayo. San umbalandra na ani. Thank you. Si kayo ran trolls ha. Yamandurengal at sayang programa. Si Gio Perez, John Dexter Kalimlim, Sophia Mamarimatchas. Naigya mo ila tundaan. Nambidlak labat na sa kayangaran. Diri-diri suki mo ila manchachat. Agkula nasumpal ira issues. Awa, naani ni. Inunak labat iraramay pers 40 or ken. Tapiano natabunan lara at abit Clara kasi minsan nasasagdawik Clara rata niya kularan bitla lapulantid karakul na saray ipaparong taltayon impormasyon balita komentaryo at sayang programan early in the morning pakalaan na inspirasyon aliwan konsumisyon tan alta presyon pakaasulan na aral aliwan panderal si Joe Sindanya o JJ Sindanya, si Arvin Aquino Ditan at the United Arab Emirates, Kagawad Ray Calderon, araya su tatawagan niya lawas na walay problema kuno ditan at sarate basura. Ano ka pantawag da ipasabide problema basura katan na-monitor to babatikan tumot ya tampol. Pero si problema lang tin no adral irara may truck na basura natabunan kayo. Si Amelita Sindanya, si Jesus Kabigon Ditan at Kalamyong, asikasom so andangel ya pilapil. Tapiano agkana pilar-pilar ditan at saratay katanggalan. Andangel so pilapil. No nakurinyas ka, napilar-pilar kadta nawa, singa pilar-pilapil. Rosalina Aquino, GR Mamaril. Good morning daw kay Kuya Noli Jimenez, Daniel Aurelio, Jeric Oviedo, Ramil Flores Balulong, Ernesto Musada, Rafael Mangalyag,
Si Jorge Coca. George, good morning. APO Brad Marlon Martinez. Editan nilabat. Untun datini ada sararatay greetings. Latinit sarayay arom niran impormasyon na balita kasumpalan ni napakabat malalapod saray manangan tabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Jack Dilo Carsunyo 55 iti Kawayan Isabela Agtagi Balay idi nadagsen ti bagik ken riknak kada nagsusuupak kanayon nga nasakit tuulok kada likod ko adapay UTI ko ken adapay high blood ko nangigak iti radyo nga napintas ti Pau di Arco capsule pinadas ko ket nariknak nga sigod din si mayaatan ti riknak babaen iti tulong ti Pau di Arco capsule ket kaasi ti apo nagnormal meten iti BP kawisan kayo nga agduma ti Pau di Arco capsule tapno mapadasan nyo meti nariknak. No approved therapy claims. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, Housewares, School and Office Supplies sa Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Magic Kalasyaw Supermarket, Housewares, School and Office Supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown, Dagupan City. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. 2 linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago sir, hindi na po ako nahihilo, nasusuka at saka yung sikmura ko. Wala na po yung yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Binigyan nila ako ng isang kahon, tinake ko po ng 2 linggo, ito na po, malaki na po ang pinagbabago. Lagi pa akong nahihilo, susuka, po yung sikmura ko palagi nangangasing. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarmanarati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Mrs. Flor de Lisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Manungatawan nga aglutluto ako, tada karinderyak. Mariknak agpipikal, ti imimak iso nga nangagak ti radyo, dati agas nga pao di arko. Pinadas ko, mayat ti epekto na. Duti food supplement nga napadpadasa ko, awan ti epekto na. Dato'y pao di arko, idi nagtumarak, manungal daw lang, han nga agpipikal ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikatmat, dagita rik-rik na inyo, saksakitin nyo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. DWIZ. Orly in the morning. Panang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Kaiba yun siya, so amigo yo, your one and only, say kabusol na saray balasubas. Matatakawad gobyerno tanjad sa syudad. Inarubalot na saray nalalamos tan mananisya ed katuan. Ipatuloy ko no ng Apo Gobernador Ramon Gico iray ni gaputulan na programa, proyekto yamang paaligwas at panagbilay na saray Pangasinense. In cuanto makabaliksan mikadwan na pangkanaunawa bilang gobernador, ipapalapag to atate gagimira ipatuloy iray naumpisaan lara reforma ed gobyerno'y luyag malapo kuno ed satay abig laman edukasyon, agrikultura, turismo, environment, financial management, tan arumnira, trabaho at public service unong dabitlan na gobernador. Kabilang at sararayan na proyekto ipaalagay na pampalagay na satay Pangasinan na Polytechnic College concrete plan para gawaan niya moderno, iraratay 14 government hospital, kaibalatan sa Super Community Hospital di Tanad Valley na Umingan, tan satay hospital di Tanad Valley na Alcala. May lata na hospital ha, may la
Hospital ed Lingayen, Hospital ed Alaminos, Hospital ed Alcala, Hospital diman ed Umingan. Inerni ay raratan niya hospital at ati gagimira sa itupet no walay doktor at saratan laut-laut saratay espesyalista. Jad unaan niya termino at watan kuno sa pangipalitnag na sararatay master planning para saraya ya abitlaran na programa. Wala lagtan at ati gagimira rarati blueprint datan the provincial government. So jad abig laman kalusugan Pigaralan Hospital si ipapalit na duyag na Pangasinan aside at sara may 14 ya government hospital kaibalaratay super community hospital aside at satan wala ni irara may bukas center super health center ya ipapalit nagmet na saray kongresista at bawat distrito. Sudakdakil lata na hospital, waray Region 1 Medical Center Annex ditan ed Baloy na Rosales. At sararatan niya Karakil na saratan niya Abitlaran Hospital. Akin balat at dakilmot ninsin siya, so mansasakit. Ya uula, jaad Region 1 Medical Center, ya agla na accommodate o agla nasabaan na R1MC irarayan pasyente aliwalabat ya outpatient haratay outpatient at unabot ya anggad 1,000 ya pasyente at loob na sanagaw araratay na iko-confine iran na pasyente ya angga pula so kwarton na panayaman daw at talabat-larad pasilyo yang gano niya ay panaon manter-ter so uran mansaple so dano maksilad dagam o dino ayan uran nasasaplean ira ditan ed pasilyo turarata na hospital ay kanyan no nasumpal itan siguro Alcala nasumpal tay Umingan arayay arumniran na super health center walalagtan ed bali na mapandan ame bukas center ya manlukas amod sayay bulan na Agosto atan et impalagay mo titan ed panamaglay na programa proyekto ng Congresswoman Rachel Arenas. Aside ed satay expansion na bed capacity na Region 1 Medical Center. Pangkalawan tayo lang di, Dakdakal Hospital, walay Alaminos District Hospital. Aside at satan, wala ni Community Hospital ditan. Edwiste, Bulinaw, I think. Aside at satay District Hospital. Wala lamot imay impalagidan na super health center damo ditan o infirmary datan at bali naswal. Pero malapod Alaminos, malapod Bulinaw, Infanta, Sambales o Olanidya ed Region 1 Medical Center. Antigong ko na si rin ay nasararatay wadtan iran District Hospital ay. Duara-duara mo datan at Umingan, wala mo't imay tayog, di ba? Wala may Eastern Pangasinan District Hospital. Yan ang saman, tinawag datan niya, every patient dies here, kanto, EPDH, Eastern Pangasinan District Hospital. Pero makapoy ang serbisyo, kanyan, every patient dies here, kanto, so nagmaliwa moniker tuman, at ati gagimira kaibala rarati programa ya Medikil imbis siya Medicare Medikil ta patoy agmuman na si kaso kanya magmamaliw ya hospatay
iraraya at ati gagimira. Nata nagkarakal na sararaya ay tawagan tiran hospital dya at luyag tayo na Pangasinan akin at dakil ninsin siya balot suwadtan iran man sasakit. Sa programa na Department of Health basing idganggan ng Apo Presidente Bongbong Marcos, ana po niya amin iraratay tutuon walay sakit. Number 1 niya ana punda aray walaan na chronic kidney disease yaatan at epekto na say diabetes. Sa diabetes epekto na tagay ya blood sugar. Araya ana punda iraratay totoo ya walaan na tagay ya blood pressure. Kailangan itan katuya dapat ibabagatila lanti ungga puya dapat ed barangay. Sa barangay manggawa na sararatan ya survey, manggawa na saratan malaknaban ira ya interviews at saray residentes manggawara na sara may database si pararatan yabitlaran totoo at ati gagimira. Saya maya gagawaan niya programa proyekto ya singasatay Blood Save Lives araratay bloodletting projects. Pero sa problema, wala rin mang kaukulan na dala, ang kapubalot, so nasalimod sa arate blood bank, ang kapinasalimod sa arate Red Cross, mananap kalalamot na tuo, ya walay, katype to sa arata niya bitlaran dala. Nakardala arate indudo nito arate bloodletting program alangan mo't yung walay Draculan mambabantay ditan. Yan kada mang kaukulan irepasyente, at tutuon man sakit at anggapo so napangalaan mo ulakad jadda Red Cross awan ulakad sa tay blood bank na R1MC anggapo ulakad ni umbatik ka ni diman ad San Fernando La Union mo iner iraramay pakalaan mo ni aside at the provincial hospital dakdakal di ba arayan walay database mulatan blood type na sakit to importante kadan walay yamang kaukulan na EB plus o to kamalatan no amay type O at ato nga gagimira universal blood type itan dakil itan no amay O plus kanda walo kala cellphone laman opo kanyan aya so kintayo, problema tayo, kabaloyan. No, wala raratan niya database tayo at ate gagimira at bawat barangay, mamay-numay tayo. Itap so services na. Ayan area, sayan barangay, sitio. Sitio Upot, Kantila, barangay Busbos, sitio Upot. Siyempre, ulakad sa na barangay, mambusbus ka, hanggang ka na upot. Barangay Busbos, sitio Upot. Say blood type na dya, unyan lugar. Walay type O, type B, type O. Di ba? Good morning, Attorney Gerald Gubatan. Long time no hear, nan-text, mandiringal si Attorney Gerald Gubatan. Walalad kinya mo, may singa Agrarian Reform Adjudication Board. Magak nalilingo. Congratulations ha. So atan, ulat tayo, sama niya tatawagan tayo ran nakin. Very basic iraraya pero agagagawin mo balat. Iga po tayo tan at barangay. Kasi nga sa ibabaga kay. May hospital tayo pero angga po yung doktor, angga po rin espesyalista. Diba? Actually, wala rin aroma doktor. Yung wala rin government hospital, uno-ikal lararatan. Halos agdagabay la sa ulaya magmalo espesyalista at sa kaya government hospital. Akin, agarami nanabang at PhilHealth, agarami nanabang at MAIP. Wala rin pasyente ay
na ospital, siyempre nakaukulan damot so professional fee na sararayan doktor, i-charge da ed PhilHealth, i-charge da ed MAEP. Wala rin akatungtong tilaratan niya, doktor siya gamakakawat at sararatan. Kanyan umbabasil ira ed arom niya hospital. La jara ed private mamprapractice la tatoy gagimira. Kanyan am ibabagak lanang kutan ikukomentaryo. Tama-ama so tinulungan tayong pasyente, yung masinggar at sararatan niya government hospital at ularad sararama espesyalista, ames espesyalista, alagar mo no kapigan available, inatila may pasyente, agto kaniyang gano'n na atindian. So useless lamang, galang ti karakil na sararatan niya hospital, no angga po so doktor. Diba, wala programa na Department of Health ng saman ni. Doktor in every barrio. Butika sa barangay, kwan, nakardalararatan na programa agaratan, consistent, ningas kugun, agararatan talaga na enforce o na implement. Natan tawalalata Universal Healthcare Program, agniraratan talaga na i-implement. Actually, wala man niya interview, tapot ko, at ginawan open forum ditan at Region 1 Medical Center, ya bimisita si Senator J.B. Ejercito Estrada, J.B. Ejercito, the good one. Anin in-interview kita, sakso ng tupot at satay, tinupot ko, no, kasi at Satay Universal Healthcare Program na si Kato, so principal author, at tatay gagimira, at fully implemented o dino walay monitoring dararatan niya araya at nai-implementa. Amay-amay ya problema kuanon Senator GB. Ano na ikinkuman jaman ng tumbok kay ago iparengel ko lamot iman. So dakol itan. Ya problema tayo ed abiglaman. Pero aya si pan bilibang kumot makuli-kuli. Ay regional director. Makuli-kuli ay regional director. Ya si Dr. Paola Paz Sinjungko. Si Jungko. Amay-amay. So gagawin to na programa. Dakil so gagawin to na programa. Uunlaya at saray barbaryo. Parplang barangays. Uulatan mismo. Nanang to. So panangikurang na unyaran programa no kasi na i-implementa iraratan. Dakdakalay ginagawa tuya tatoy gagimira makuli-kuliya so abitlan regional director. Aliwalabat ya press releases itan mismo yan nanang mo on dimana daken waman mismo saratan na area antatunan to nagagawa the ground na tatoy gagimira singanatan ang ilon salamot ira na saratay programa da ang ilon sa ira na saratay programa da ya ligtas sa cervical cancer para sa bawat babae at mag-ina. Atan niya programa inggaputan dita ng July 1 to 3 Adlawag City. Waman at ating gagimira yasika to mismo so non-supervised edasatan araya at jarad iskwilaan uunlamot ira araraya estudyante ibabangat ira nilirat saratay human papilloma virus o dino HPV ya aya at sikato so mangiter na satay manlead to cervical cancer o dakdakil di ba ya umpapato ya tati gagimira at sararatay cancer aray cervical cancer, aray breast cancer. Kanya nun sasabi, at your cervix, madam, kanto mo ta. At your cervix, doktor. Okay, joke urli. Araraya, cervical cancer at ati gagimira. Bahalag ya problema ya. 9 to 14 years old so coverage to ya ginawan HPV immunization. Atay HPV, human papilloma virus infection ya aya umpulag
sakit ya cervical cancer ya mairap latan ya tambalun. So liligada 3,000 ya school learners. So naitdan nasaratay first dose na HPV vaccine. Breast cancer screening test oligada malapula 30 ya anggad sa 65 anyos. Kailangan amin tayo ya lautlat si kayo raya ken BBE mampapacheck up kayo ed sararaya. Tapiano na monitoryo tan wala man tatawagan tayon prevention kasumpalan na satan nya abitlan screening. Importante ya amin nya female population is starting to 9 to 14 years old. Naikdan na pre-cervical cancer screening. Tapiano na eliminate kaso na satay cervical cancer tan na bantayan na safeguard so abig laman. O wala rati programa yung ratan ya maaron ina. Wala rin programa yun maaron ina. Araya dapat. So ipilayo at sararayan proyekto para sa atin maaron ina. Ipasilong ira at sararatay cervical cancer screening. Ipasilong ira at sararatay vaccination na ayay HPV vaccine. Diyan sudah nadagupan. Singanga po yung napapansin ko dyan. Ikukurong dan programa. Si Doktora, si Regional Director si Jungko, makuli-kuliya. Nagdakal ya ipapakinton na programa. Jabalat, kaantabay to ya tatay gagimira sa Department of Education. Kaiba mutlay provincial government ditan Ilocos Norte. Kaiba si Congressman Marcos Kabaluyan. Ya Ferdinand Alexander Aranita Marcos. Baka si sungaranan Sandro lagi. Complete name to. O, di ba? Atan gagawaan niya programa at Ilocos Region. Jabalot at Region 1 Medical Center walamat itay early kidney care with free screening. Talakdakal mat at sikatayo so agtayo anta we are unaware ya wala laman na lilik na untayo at ang kapon ni sintomas yung papaway until araya at grabe la insan tayo nalik na until advance lararatan niya halos agla natambal. Kanyan i-offer damot itan so free kidney consultation, early diagnosis, tan prevention. Laki labat datan the Region 1 Medical Center, Renal Care and Transplant Center. Anak yo si Dr. Mary Grace Ann Roque. Mangidada ulutan na sa R1MC Renal and Transplant Center. Ipaliwawadatan panon to yaman papangsyon iraratay kidney tayo yaman pipilter nasaratay duta-dutak tan excess fluid at dala-dala tayo ya araya at na ipapaway tayutan na ikal tayutan at panamuglay na panagsirit o jada urine bangbalat no sa kidney mat agamang function properly araratan ya dutak at dala tan excess fluid at man build up itan ay umpulag ad serious health problem. Unliligadala ad mga 2.3 ya Pilipino suwalaan nasatay chronic kidney disease. O araya, ya mararakop irang klasin programa, agyumot balat aanong matun sa pangkanawnawa, iya alang-alang yuraratan, pulpulyanan yudtan, until na ani wala laman na lilik na inyo.
Ara tay breast cancer, mairap tan. Mairap tay breast cancer. Kalunda, susum. Di agla makadidi. Agla makadidi maugaw. Alawan si tatay. Kanya naman minsan, si tatay, ulalad sa nanay, sumasa kabilang bahay la. Dapat ipakurang yuran, aliwala ba ya idalan tayo sa raratay, libreng bagot, libreng eye check-up, ang gamanuntan, makatulong itan niya, tatawag ng tiran medical mission, pero mas marakip kumon, itertay unyara, ya mas, at agtagay ya libel, at dakdakelan ti sumansasakit na unyara. Breast cancer, cervical cancer, pigara la te kabatan tayon, inaatoy at sararaya, no jadlaki prostate cancer. Mairap, noon tatak kentila, dakdakal iraratan niya na ito, jadlalaki, enlargement, prostate enlargement, ya araya, nayarin, posibleng umpalag at cancer. Wala amigo tayo, ya kila kimalat lamay cancer to, prostate, limala at liver, limala at lungs, hanggat eventually inatay. Mairap tan. Wala ramay pasyentid tan niya nanunong tayo Region 1 Medical Center, yaman sirit lang nadala, ya araya walay catheter tula di man, samay kaya riyan to, yagdala kalon permanent laman, tadi man lamanirit at ating gagimira. Ay, maong labak ko mo, no, sana niya enlargement. No enlargement of the, siguro dako sumanggabay at saman. Ya dumang klasin enlargement. Umbalag tan undukoy. 10 minutos, kasumpalan na alas 7 kabwasan. O dyanira sa pakabat, malalapot saray, manangan tabay. DWIZ. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation. Noon hanggang ngayon, 73 taon sa dagupan. 89.3 DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a commitment to responsible gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Yusek Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, mga kawani ng PCSO tulad ni Ms. Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielies ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m.
Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown, Dagupan City. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Kalasyaw. Ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies. Mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, Housewares, School and Office Supplies sa Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Magic Kalasyaw Supermarket, Housewares, School and Office Supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Kalasyaw, Pangasinan. Ako si Cecil Covellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ikarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na pagising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa talaga makakatulog ako dati. At saka, nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad ng bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ikarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doctor ko sa akin. Sabi niya, Cecil, what happened? Sinabi ko, I am taking Ikarma. Ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang. Kaya malaking itulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ikarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen. Tapos mabalik ako. Pagod na ako. Ngayon wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Diba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ikarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ikarma Narati at capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Magandang buhay! DWIZ. Orly in the morning. Walang tilay 17 minutos kasumpalan na alas 7 kabuwasan. Panang ipatuloy ni na programa tayon Early in the Morning. Orly in the morning. Mambabantay tan mandirengel si Don Ramon Bautista na Region 1 Medical Center. Pero sa nanimot so ngarang ko, ibaba ka tudya ay. Sa ikwanto, ate Pers R1 MC Mapandan Bukas Center, the Pers in Pangasinan, project of DOHN
R1MC wanto. Pero sa pangiya addressan to ballot amay duaran komentaristan tandem mandiringel ballot at sika tayo. Jaman react. To gawa baka aliganda di man sa issue ket di-discuss damot di man To agawa Don Ramon. Happy birthday kinan Mike Bautista ritanod Sitio Kalima Pantal. Greetings malalapod kinang kagawad Hill Bautista. Si Daddy Mike happy birthday. Hey, enjoy your birthday. Sigurado tan dakil lalamat kilawing tan sisig as well as relyenon bangus. Panang ipatuloy ni na programa tayo. Good morning met at kinan Jonathan Tandok. Sa presidente na Didi Boys ni Pumol. Likewise, kinan Ispaski D. Muñoz. Si paman sa akadukdok at sa atay silpunto numambilang inerso akaplaganto o inermen chik inanto. Happy pawilyo pala dya istasyon. Wala ko ni reward ya iternan Ispaski Muñoz at sa atay akadukdok na cellphone to niya. Kanyan no reward alayolad si katubalat. Anggapod si katayutan iter tayo si kato mangiter na satay reward pero no gabayon ipawil at gabayon na amon tampol iter yun dya tay tawag ko si kato niya. Okay, nang karuman walay ginawan meeting nasaray kabyangan na sangguniang bayan na Bimalay. Ang gapula kwanda minority leader at sikara namin. Amin latan, puro ra majority leader lang amin at kanya-kanyang committee. Da bawat miyembro na sangguniang bayan dabitlan balay na Bimalay. So, unity. Unity at ati gagimira gawon datan Bimali. Gamanuntan agtumat gabay bagan subservient si Vice Mayor maminta o kaya magmaliw ya papit o tawagan tayo rubber stamp andi. May unite, may kasakay at pangkabigan tan pangkamaungan na balay. Ito kaman iraratan ya proyekton pangkabigan tan pangkamaungan may kasakay. Pero no wala rin na si imtumat. Agtumat agi impalapag ya akila klandi. Wala ni siya at opposition. Although, being the presiding officer, siyempre, kailangan matintinunos so panangipasa na sarate resolution tan ordinansa lautla at sarate priority legislative agenda na executive. Unta na dapat. Tansay kwanto lukas sa opisina na Vice Mayor Ditan Edabaloy na Bimalay. Pero dyan Manila, antoy kwanan na Mayor Isko Moreno, 24/7 may gobyerno sa umaga, may gobyerno sa tanghali, may gobyerno sa gabi, may gobyerno sa hating gabi, may gobyerno sa madaling araw. Gabay itong ibaga 24/7. May gobyerno pati sa holiday. Walan-wala sumambabantay tanong kukurang
Manila to ensure your safety. Stricto, hanggat sararatay pedestrian lane. 1 meter away at pedestrian lane. Para sararatay kamuti drivers, kwanto, hanggang dyan ka lang. Kung lumagpas ka dito sa guhit na ito, huliin yan, kanto. O araman, strict implementation, strict enforcement, saratay laws and ordinances, aliwan na politics of patapik-tapik, and pakindat-kindat, yaatan so agda-agabayan ditan, bali nalinggayon, panangikurang, nan datin Mayor Leopoldo Batawil. Agdagabay so na disiplina, wala may culture shock yatatawagan tayo. Habalo yan. Kanyan ilalo nyo lamot ditan, umpawil lalamot sa balaga problema, traffic congestion. Yasing nga dyan syudad tayong dagupan ni, ipuporward dat si katayo. So untalan na problema satay traffic dya syudad tayong dagupan. Good morning daw kay Laida Ibet Talplacido. Greetings mula kay Debonair, kaibigan nating si Brian Talplacido. Okay. Si amigo na Buds Vidal in forward to siyak at ati gagimira may problema to the traffic ditan Ebe Fernandez is kanto sakay oras idol kanto ya matraffic nya. Good PM idol, traffic lamot dya da barira ng karuman niya. Nun agaw na Martes, manaya. Impurward to siyak itan. Impurward to siyak itan. Natati gagimira, 1 hour. Paluri katay traffic at unsabi ang gaman da kinay. Mil Excel, arawilaman. Arawilaman. Kini, bandaman ni. Asingger at barangay hall na barangay Tambak. Malapan na traffic. Samud Taytay na Tambak, Bulusan, at Taytay na Tambak. Yang gadya, saya traffic post number 1. Grabe. So, heavy traffic. At ati gagimira. Sabi nga ni Brian Talplacido, sabi niya yung traffic sir, kasalanan namin kasi binta na kami ng binta ng sasakyan. Kanto. Walad Motor Plaza. Hindi. Walad Mitsubishi. Sana ni may Motor Plaza. Dahil sa pagbibinta-binta ng sasakyan, kaya mga traffic. Ayan. Nujad Guansun kamot mga lunasari motorcycle. Masiglat mat sa panagsaliw na motorcycle ditan Guansun. Gaylay mamuratan aga-ambulat at saray installment. Politics is ephemeral. It is in our principles that permanence is assured. Mabuhay ka, wanan Attorney Gerard Gubatan. Okay. Sige ta. Asing bakulatan actually karuman o the other day, Monday, that was Monday siguro. Pero kulabat ni patuloy kung na-expound na maong ay raratay papalikas titan ng Apo Gobernador Ramon Gico ya heads will roll. Okay, traffic. Pantutungtungan tayo tay traffic. At balbalag ya probleman talaga jad syudad tayong dagupan so traffic. Wanto jay. Biktima kami at satan ya traffic. Lalo la no luloob kami no kada kabwasan kunda. Arate Malapo at Manawag, Mangaldan, Sampabyan no lulugan ira at sararatay public utility bus or public utility jeep yaditan undadalan
Barrera, Fernandez is talagang kaskasan. Kaskasan iray motorista, kaskasan iray pasahero, kaskasan iran amin irarayay tricycle and jeepney drivers. Yan napipirdi eda satan. Pinablimiran dumureng. Wala mo't imay nanggil ko, kwanta no, ang alantoy rason to, at ating gagimira, kasi kwanto, traffic is a sign of progress. Kwanto? Nanggil ko ta, niya ibabaga to. Traffic is a sign of progress. Nako, ngalan to nga siya, ya idea to. Impose na lalabot dyan. Impose na, ditan at barangay Maluwod. Kanto, ito sir, traffic sa Maluwod. Marami kasing nakaparada both sides sa kalsada at nandyan pa yung mga satellite market. Araw-araw yan. Problema namin yung traffic kwanda ditan at barangay Maluwod. Wala. Kung didma yung mga otoridad dyan, wala na. Kung hindi na nila pinapakinggan yung inyong mga hinaing, wala na. Didma na. Ano bang tawag natin dyan? Buti pa nga yung ibang hinasabi nilang kwanto dyan naugip si Kapitana kwanda ay siyempre noonyaran mamaural lamot tayo di wala deep slumber tatawagan tayo naugipan to sleeping in the noodle house, natutulog sa pansitan. Idol, yung daan dyan sa Galban, bakit ginawa na paradaan both side at talyer na rin ng mga motorcycle kahit subukan nyo umikot from corner ng Jollibee? Kwan, ay nako, matagal na yung ano dyan. Yung nag-ano ng mga tricycle, vulcanizing, turaraman, mekaniko, wadtala. Kapitana Amping, good morning. Wake up, bamboo shoe. Ibabaga na dyan. Nakatulog pa rin. The barangay captain is in deep slumber. Where? Sleeping in the noodle house. Masarap daw ang tulog. Saan? Sa pansitan. Ay nako. Bali-bali pa naman. The weather is inviting, di ba? Ay nako. Wala mo may anang nangkod imposto? Wala may anang nangkod imposta. Sa kwanto dyayo at yakapsol at kispirin daw ang mabisang gamot. Nako. Good morning. Kwanta no, si Mayor talaga ay mambubumbun na sa tay FB account niya. Tabasak naman sa FB account niya at kini. Yakapsol at kispirin, mabisang gamot. Nako. Paano ito labalot iraramay? Pispan and pispin operator soy. Yaman na alaga na fingerling soy. Di ba? Problema damot natan no makilot sa danom. Kaya'y mamauran. Kanya naman minsan sasambutan da, aliwalang tangok, pero no makilot, sambutan da, taman na mandadam, mambubungguan nila, tatalapusan nila, mambabanggaan nila, hanggang nasugat-sugatan nila ratan. Sambutan dan harbisan, force harvest. Too much traffic is a sign of mismanagement. Nitan ka. Tuaya. Too much traffic is a sign of mismanagement. Lautla at sararatay kabiyangan na matraffic enforcer. Matraffic enforcer. Adidas, the weather is inviting. Adidas. Antak laya. Pero tanayari ibus nga ujay. Adidas.
Okay, mapalasapas. Traffic labat lay babagag dyan. Kuni discuss ya todo no anton talaga epekto tutay traffic congestion ha. Kanto dyan, boss idol mas grabe so traffic. Wadya kami tapat na MCD Hospital agni ung gagalaw. Oh, ditan. MCD Hospital. Ditan tambak. Ha, ditan tambak. Ditan. Aga kun ung gagalaw stagnan. So ken ang gapo maong ni may bakukol, maong ni may bisukol ta ung kurong no ay traffic agla ung galaw kanda ta gagamira. Traffic congestion amay-amay so negative effects tutan. Oh, buti nga nakarating itong ano natin, inagahan na niya. Ay nagahan na niyang pumasok sa opisina. Anong itsura doon? Chocolate. Anong itsura ng traffic doon sa Tambak? Traffic pa rin. Oh, one way daw. Anong parang one way? Talagang one way. Anong parang one way? Narinig ko na yung parang na yan Yung ama na nag-aalaga ng kanyang anak na sinasayaw niya. Tinignan niya yung bata. Parang akin. Parang hindi. Oh, narinig ko na yung parang na yan. Hindi parang talagang one way ma-traffic. Antayo, sa traffic congestion at wala ratay negative effects to niya, dakdakultan so negative effects to tay traffic. Kabalo yan. Increase travel time. Undo ko'y so oras mo. Ya man travel, kanyan dapat masakbay ka ni. Ya man travel, sakbay mo la. Kwintam latay traffic. Ay, si kami, nilima kami Manila. Sinakbay mila. Imalis kami dyan mga alas 11 or alas 10 na mamuntan, matin 30 to 11. Pero sa appointment may alas 8 na labi. Do sunya kinman si antam mawaya-waya bali-bali ni makapan-shopping tini. Antis tayo unla di man sa may irian laon tayo. Kwan. Taabay mo't labat. Nasa may Mall of Asia may pambantayan mi na concert. Imalis kami dyan 10:30 to 11. At mga 3 to 4 hours labat do biyahim going to Manila. Inta sabi mi, ya anggad alas 8, 7:30 kamula. Problema, lapod agmi ilaluan may traffic. Okay, another reaction dyan. Traffic causes stress and also health issues. Sakitan. Na-stress ka, siyempre, na-stress ka, tagiso dalam, nabisit ka, lautla, mambilang, unlulugang ka, bus, na traffic, may bus, makakasirit ka lang maong, wala epekto tod, biglaman mo man, umputok sugal bladder mo, anto ka maladan, di ba? Okay, so, antoy cause na satay, negative effect na satay traffic, increase travel time. Dukay sa oras mo. Higher fuel consumption. Diba? Sa gasolinam. And elevated air and noise pollution. Okay. It also impacts mental health. Duga mo index mo, Master Sarlo. Impacts mental health leading to increased stress and aggression and can result in economic losses due to reduced productivity. Anto may ibabaga to manoy, sumanuulo yoy, say traffic is a sign of progress. Nako, waste of time, wasting time of motorists and passenger, iraratan. Sikatutan so epekto na satay traffic
Lautla no makapoy iraramay matraffic enforcer. Wala tay tatawagan dan na ripple effect na sa tay traffic congestion kabaluyan no wala labat so tay choke point traffic jam atala dakdakelay negative impact tutan katutan na tati gagimira so talagan problema tayo at satay traffic kanyan buti nga ito nag-travel na siya from Sampabian to station. Anong oras ka umalis sa inyo? Anong oras ka umalis sa inyo? Mga 7, di ba? So almost 1 hour ka. Imagine mo 'yan. Nagbike ka o nakamotor ka? Buti nga nakamotor ka, hindi ka sumakay sa PUG. Kung sumakay ka sa bus, siguro hindi ka pa nakarating dito. Matraffic doon. Siyempre, naka-motorcycle ka, makalusot-lusot ka. Sarag mo ang lusot. Paano kasi? May construction. Wala gagawin data. Abay-bayag lata na kalsada. Ay, grabe. Gabagabay day, chaos. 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 Chaos kung datan eh. Gabagabay datan at ati gagimira. So dakdakil increased travel time, higher fuel consumption, elevated air and noise pollution, atay health problem, stress, aggression, economic losses, lapurarata na tati gagimira reduce productivity. Ayun, economic losses. Paano yung mga binabiyahe mong goods? Na dapat na isambot mo lang kumon at market na paano na sa liulararatan. Ang po ang kadaglan na lunos. Nako. Hindi ba sila pwedeng magtrabaho sa gabi? Wag lang sa araw. Overtime pay, kwanda. Ay, walang sararatal like yan. Pantutungtungan nyo lahat ang kontraktor tan saray libro siyo. Agapoy man tatrabaho agaw, jatilad labi. May suldod agaw, suldok lang sa kayo labi. Ay gabay datan, tatrabaho datan ay. Kapiano ang gapoy masyadong isturbo, dalan, karakal na bulyom na say luluganan. Amaya-amaya klaseng traffic. Drug trafficking, human trafficking. Walatan. Pilipinas, the only in the Philippines. Nakalawaya, klaseng traffic problem. Drug trafficking, human trafficking. Pero ayan talaga, traffic congestion na tati gagimira. Nga pula. At sa ibaga to ni, traffic is a sign of progress. Ay, nako. Aliwa. Kanda. Okay, another reaction. Aliwalabay at taga-dagupan. So, apektado. Intiron taga-Pangasinan. Kanda. Sayay traffic. Ang gano bunuan, sobra sa traffic. Kanyan no choice kami. Idol. No choice kami. Dalanan mi. No umpasok kami opisina. Mas grabe sa traffic. May Amerika niya, wala kami tapat na MCD Hospital. Agni ung gagalaw. Aliwalabat yan dagupan sa apektado interon Pangasinan. Pero no jasok walay choke point. No jasok walay choke point. Dapat wala tayong marakap tan maong ya traffic management. Kailangan wala rin consultant yun yung makatalos at sararatan. Aliwan dinukdok. Aliwan dinukdok. Aliwan instant iraratan. Kailangan walay training. Walay tatawagan tayo na knowledge to mat. To put the jay. Morning idol. Jad karakal
na bright voice ng mayor anti-traffic plan da at syudad, si Karalay makaubat at satan. If Mayor Isko in Manila, Biko in Pasig, and Benji Magalong in Baguio can do it, and doing it, why can't Mayor Belen do it in Dagupan? Kwanto? Lugamat. No nagawaan ng Isko Moreno, nagawaan mo ng Mayor Biko Soto, nagawaan ng Mayor Benji Magalong, iraratan niya strict enforcement and implementation na sararatay tatawag ang tiran na corruption niya aya talaga nagaraya maka lusot ditan. Okay, ito nagawaan kuno dya nin Mayor. Okay, another reaction da ninyo. Traffic congestion results in an estimated productivity loss of around 2.4 billion or $54 million a day, or more than 800 billion or 18 billion a year. Estimate laya siguro jada kiniraraya. Ini-estimate na World Bank laya siguro tate gagimira. Traffic congestion results in an estimated productivity loss of around 2.4 billion or $54 million a day, or more than 800 billion or 18 billion a year. Okay, hararatan la sa estimated kanya losses ada satay traffic kabaluyan. Another reaction, ang kinuha ng mayor sa Dagupan hindi po konsultan, mga trolls ang kinuha para sa paninira nila. Kuntong okay, manlalaok la ya isyo tati gagamira traffic labat lay pantutungtungan tayo. Realidad ita na, realidad sigurado. Arara malalangulit trolls ang babae lalamot lay iba na dad satan. Ano ninyo magawat sa may agaw na Lunes man mo, Martes, na nangiter na untalan opinion na sakaya, expert at ate gagimira, tawagan tayon, larangan na sa infrastruktura, makatalos, sarata engineering, bayaga, nadtan niya, Pigara for how many years yan sirbi the district dan DPWH district office at ati gagimira. Kinulkul tani si Engineer Dion at panangitor to na saratay opinion to. Di ba? Nako. So dakultan at ati gagimiran ipikto na sayay traffic kabaluyan. Say kwanto mo ya ng Lawrence. Say kwanda idol, corruption is not bad. It only becomes bad when you're not involved or included. Nuag kanana o ringan kunto. Okay, nako So, everybody, watal na si rin. Lapod si katulatan so practice. At aliwala, maugas. Because everybody's doing it. Kunto. Tulaya. Mansamit sa issues tayo 47 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuasan. Traffic labat pantutungtungan tayo. By the way, karuman nun maplos oran limak nitan ada tebeng. Wala may meeting meditan at tebeng. Agak latan dimmalan ada A.B. Fernandez is Jakla Dimmalan at Mayumbo Karanglaan going to Tebeng. Itanak Dimmalan at ati gagimira. Pero makapataktakot ditan at sa ati ulaksab ka at atay paula at Mayumbo. Makapataktakot tamiluganan mo at ken singa antamot sa balang mo untumbala sa ati palasuritan
Mayumbo. May bandaman at sa may rotunda. Walay anong nang kumot. Ya akabisikleta. Unla diman sa may wantan ang titawag dan street ita na may dalan Willis. Yaw lasor umpaway diman Highlander lagi man. Akabisikleta inta ken halos na ipatingurngur may tuo lapod may bisikleta to tagto na kontrol ya undaos-dos at sa may paulaman at sa tanya area ay makapatak-takot iraratan. Okay, dimalan tapiano gak na traffic ditan the A.B. Fernandez is nang pasemputakla from Tebeng going home la dimanaklanatan dimalan Tebeng umpaway Tambak Bulusan ay kasabim ditan at ati gagimira balang mo no yugyug siya ka undadalan the first man undi mun laya mo kangko ya siya ka undadalan edmund critters ya mangkalog-kalog sululuganan mo ay no ararata shock absorber mo ame ball joint mo makapoy ditan sigurado matalakatak tay luganan mo. Si Kim Nawe at ilulugay ito si Papato Nelson Nawe na happy birthday. Amigo Irenyo Velasquez tan si Wilma Cabico Velasquez tan si Jack Velasquez lawas dumuringal sa ang programa tayo. Daniel Albert Flores ilulugay ito Anthony Balulong na happy birthday. Lugay mo't kuno ng tantan niya taga bunuan na bukig ay atrasadong lanang tan si Tantan, di ba? Pero maungwit latay alawan maganat kasi haze mix waste. Carlito Bandong The Ringo Star na Team Ubol. Paring Noel Lumboy ditan at Buwad Lumboy Enterprises ditang ka makasaliw na saramay garantisadong granite agmulo balot dulo ko ang taliwang granite si iturtut sikatan Granada la nunilukom tan. Good morning din kay Jeneline Flores, Jerry Lara, kaila jaman mansusupyatan chat Mario Ico, Ramel Cloris Balulong pakibati raw kay Glenn Makatlang itan mangaldan maksil ko ni radyo da mandiringal na DWIC early in the morning. Si Leto Monhe, greetings daw, binabati niya si Daddy Tony Bautista. Lita Santos, si amigo Crispin Flores, bayag ka na ganan chat. Long time no see. Shout out daw kunod kinang classmate ton Noel Lumboy, tan si Marlon Hollywood born in Pampagawapo dad siyak kanto impaway da karuman akarilak sakmet. Ay, talaga in good time da kasi rin Crispin. Kumusta mat at kinan Sally Quinto ditan at Kalasyaw. Si June Agas, Helen de la Cruz,
Renato Hubillanos, Deo Valdez, Jolens Antipolo, pinabati si Kagawad Robert and Reggie Tillo at Jojo Vallejo sa Poblacion Oeste. Isabel Quizon, Rodolfo Fernandez, ay nako, kung pantutungtungan tayo tay cervix tan breast cancer, Mr. Trolls, siyempre sa gabay nun ibagatan, amin ya BBE, aliwala ba ya dyan syudad tayong dagupan. Nyalara, babala si kayo basta aratay Trolls, mangitur ira na pabalagbag iran klasin reaksyon. Agwanta no makakatalo si Raraya onde. Si Nele tan si ex Kagawad Rodolfo de Vera, ilulugay to kayo ng Marites Silang, tan si Jun Silang ditan ed Winnipeg, Canada. Randy Kilang, Armando Segundo, Albert Carino, Ariel Bandong, Maricel Quinto, si Mondilardi Daduya, pasensya, nanhang ako na lukasan lamot, ako na nanhang lalamot ay computer tayo. Si former Councilor Malu Fernandez, tuloy ni serbisyo, libre bagot. Ray Martinez Pinoza, Glenn Muñoz Lopez ay best friend ng Mitch Crescencio, waman ng Canada. Joanne Robosa, Ma'am Jenky Alagadan, Lovely Mercurio, tan si Manong Paul. Pa-shout out daw sa Kalamansihan. Saan yan? Kalamansihan. Ambi Kantago na bunuan na Bukig. Napolyon nating lahat, si Crisanto Bombay Pandela, si Ray Martin Espinosa, Emma Alipio Ditanad Basing Bimmalay, si Gian Magsano, malim na kabwasan kuanan Kagawad Ferdinand Soy, always none and none of the above, always number one, Kagawad Nan. Rodriguez Catherine, ibang-iba ang leader kung tunay na lalaki. Kuanan Prissy Lumibaw. Nako, Prissy ha. Paano kung ang leader mo si Boss Alex? Paano yan? Opposite nun, di ba? Brian of Chabe, Francis Ramos, makulimlim na umaga, kwanto? Alex Centeno Rosal Jr., si Jen Van, si amigo Gary Dalisay, Ray Martin Espinosa, Bilaklaya, Estrella Fernandez, kumusta kilatan, ed Arellano, aratay paloob ed Rio Road, tanditan ed Sunrise Subdivision. Shout out daw kay Atsi Birang, tan si Pain, Kumari Pin, Nainay Kunuya Manderngel, kwanan Margie Collado de Vera. Si Samuel Siran,
Asaan tayo? Asaan tayo? Sumas grabe at traffic. Asaan tayo? Sumas grabe at traffic noon sa Bilamot, Sudulap, at Dagupan, at panaon na mamauran. Kwan, ay agi. Agay laya sirin. Kwanto, apiktado ya amin, ang gano aliwa kamin taga-Dagupan. Kwanto mo tiyay, antutan sirin ay, anli perhuisyo. Amigan presi lumibaw, ni Malay, inabatan ka la, nasa may trolls. Nababasam lang lamang tan. Ay, nakoy, babagag si ka. Akataryara rata niya troll si mandengel, tapi ano si karaso mangidipinsang gano balandra. Pigarara may kinit. Intagdak ni, limararaman eh. Limararaman niya trolls. Nako, sige, at least mandirengel kayo. Malikatakot satan, tadirengelin nyo, tatalaran nyo ang yalanan. Engineer Oji Cornel Bentinilla, ay patawag imano tulalamat at saray kabiyangan na Night of Columbus, wala nagawan exemplification of patriotism. Na Night of Columbus, no agaw na simba, July 13, ditan Divine Word Academy Gym. Gapulay malam yung oras tayo. Saya na programan early in the morning na buwas na lamot, dakilalamot ya issue. Balangkasin tayo, tansingbatan tayo, sayan programa. Pakaasulan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan na konsumisyon, tan alta presyon. Jad technical side, Eli Garcia, tanka Edwin Inong. Say amigo yo, your one and only in the morning. Tilak milalangula, subalag mimpi sa salamat. Dabalang sinansakay pinablin na dumringal. Salamat at sarate partisipasyon nyo. At saray issues, sising batan tayo, angga po'y personalan. Issue labat so pantutungtungan. Talaranan nyo lang sa programan Karambola. Say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod.